Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah. Hendaklah engkau hanya takut kepada Allah. Ittaqullaha haitsuma kunta, takutlah engkau kepada Allah di mana pun engkau berada. Faqala Allahu ta'ala fi kitabih, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Allah ingekkan kito, wahai urang-urang nan baiman, janlah sampai harta-hartamu dan anak-anakmu membuat engkau lalai kepada Allah, kepada Aku, kata Allah. Karena sungguh yang demikian itu adalah perbuatan yang merugikan buat dirimu, ndak ado untuangnyo doh. Jadi, salah satu nan mambuek kito lalai jo Allah itu adalah pamboriannyo. Kito arok jo pamborian Allah, kadang-kadang lah dapek pamborian itu lupo jo nan mambori. Sabananyo apo nan mambuek kito lupo? Dek arok jo pamborian. Harusnyo kito jo apo nan arok? Jo nan mambori kito arok. Jan sakali-kali kito arok jo pamborian. Karano arok jo pamborian itu akan mambuek kito lalai. Lalai dari apo? Lalai dari nan mambori. Yo ndak? Diagiah anak, dak alang aroknyo kito punyo anak. Siang malam, pagi patang, berhadap kito kapado Allah agar dibari anak nan soleh. Yo ndak? Jago tangah malam supayo dapek anak nan soleh. Eh, dapek anak nan solat malam lah baranti. Itu. Ha, Bapak Ibu jamaah yang rahmati Allah, mako selalu diingatkan oleh Allah, jan sampai anak jo harato mambuek kito lalai dari nan mamborinyo. Ruponyo pamborian ko malengahkan kito. Bagi urang-urang nan manampuah jalan salik, manampuah jalan salik, diagiah oleh Allah pamborian-pamborian ketek. Namonyo karamah-karamah ketek. Bisa jalan di ateh aia, ndak talok di gadubang, ndak tabaka di api, yo ndak? Ha, diagiah pamenan ketek namonyo, karamah ketek itu namonyo. Ndak karamah bagadang bagai tu. Yo ndak? Bisa tabang, ndak karamah bagadang bagai tu. Ketek karamah urang nan bisa tabang. Santiang Habibie. Habibie, ndak inyo jo nan tabang doh. 300 urang bisa tabang dinyo kan? Jadi, diagiah karamah ketek, lengah jo itu. Lah sibuk jo itu, lupo jo nan, ha, salah satu indikasi lupo nan bari, lah maraso kito nan punyo. Jadi, apo panyabab kito lalai tadi? Dek arok jo pamborian, nan samestinyo kito arok jo nan mambori. Indak takuik jo narako doh. Ndak ado gunonyo takuik jo narako. Ancaklah takuik jo nan punyo narako. Ndak arok sarugo doh. Untuak apolah arok sarugo? Ancaklah arok jo nan mambuek sarugo. Mudah-mudahan kito bisa tagak di situ. Kalau lah tagak di kito di situ, insya Allah aman jalan kito. Basyukur kito kapado Allah, yang Maha Hidup, nan lah mambarikan kahidupan kabake kito. Yo ndak? Allah nan maagiah iduik ka kito, yang Maha Hidup. Sahebat-hebat aponyo kito, sakuat-kuat aponyo kito, nan mandonyuikkan jantuang kito, ndak kito doh kan? Ndak kito nan mandonyuikkan jantuang kito doh. Tatapi nan Maha Hidup tadi nan mandonyuikkan jantuang kito. Mako, urang-urang, ya, nan ingin selalu bersama Allah, nyo kan selalu memperhatikan gerak-gerik nyawo nan ado padonyo. Ya. Perhatikan gerak-gerak nyawo awak, supayo kito selalu bersama Allah, sadar diri. Dan Allah ndak pernah agiah tahu doh barapo lai tingga denyut jantuang tadi. Nan lah pasti, satioknyo mandanyuik bakurang juo jatah iduik kito. Ndak tambah bagai doh. Pasti bakurang. Mako, dalam baibadah, dalam manyambah Allah, kito berkeyakinan mungkin ikolah detik-detik terakhir dari denyut jantuang kito. Ya, ka mano pun ampu kaki kito malangkah, madok. Langkah kaki ko, ampu kaki ko, ujuang Tanjuang Tanjuang sudah. Pasti di situ barakhirnyo. Langkah terakhir kito ko ujuang Tanjuang Tanjuang. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam buat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah tumbuahkan raso rindu di hati iko kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kito ndak sobok jo baliau. Baliau lah nampak dinyo kito. Tapi kito ndak jumpa dengan Rasulullah. Pernah Rasulullah manangih 3 hari 3 malam, sulam sujudnyo basah sajadah baliau dek tangisan itu. Apo nan mambuek baliau manangih? Datang Jibril mangabarkan, "Umat engkau, ya Rasulullah, di umat terakhir nanti." Ya, mampaknya, ya, babondong-bondong masuak narako basamo-samo. Sebabnyo umat ambo ko dek babondong-bondong nyo masuak narako, wahai Jibril. Iko umat engkau di akhir zaman yang ndak sanggup melawan huru-hara akhir zaman. Tabawa arus inyo. Tabawa arus zaman. Apokah ndak ado urang nan maingekannyo katiko itu? Ado, ya Rasulullah, pewaris-pewarismu ado. Tapi mereka ndak yakin. Dek manampak kondisi itu, Rasulullah bermunajat pado Allah. Tidaklah beliau bangkit dari sujudnyo kecuali Bilal mangumandangkan azan. Biasonyo siap sumbayang Rasulullah bawirid basisamo dulu, eh. Duduak. Ya dak? Duduak basamo sahabat. Lah salasai biko baadu-adu lutuik lai. Lah salasai wirid sasadonyo manjalang pulang baadu-adu lutuik. Dak tahu lah doh. Tah mangaji, tah tawajuah, tah beda kan. Jadi baadu-adu lutuik, lingkar tu. Halaqah namonyo. Baru salasai itu baru pulang. Tapi nan kali kini ndak. Baliau salasai sajo salat langsung sujud, nangih baliak. 3 hari 3 malam itu sahabat ndak pandai batanyo, diam ajo. Ndak mau mangganggu. Baru di hari kaampek subuah baru batanyo pado Rasulullah, "Ya Rasulullah, apo bana nan mambuek engkau manangih 3 hari 3 malam ko, ndak takana makan, ndak takana minum?" Indak. Tidaklah engkau kecuali pada waktu salat sajo. Jawab Rasulullah, disampaikanlah oleh Rasulullah. Sungguh umatku di akhir zaman banyak yang tersesat di jalan Allah. Adapun pewaris-pewarisku tak mereka dengarkan lagi, tak mereka ikut lagi, tak yakin mereka akan pewaris-pewarisku. Lalu gimana? Aku bermohon kepada Allah di dalam sujudku, aku bermohon kepada Allah, "Ya Allah, selamatkan umatku yang di akhir zaman itu dan bimbing dia." Itu se mohon Rasulullah. "Selamatkan umaik den, ya Allah, bimbiang inyo." Bapak Ibu, mungkin kito nan bisa hadir hari kini, dapek hidayah dari Allah, nampak jalan ka surau, nampak jalan ka Allah, nah, torang jalan ka musajik. Bisa jadi itu bukan lantaran hebatnyo kito, Bisa jadi itu adalah buah doanyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kito mah tu mah nan diselamatkan oleh Allah. Kito mah tu mah nan dibimbing oleh Allah. Kalau lah tanpa diselamatkan Allah, tanpa bimbingan Allah, sungguhlah kito umat terakhir ko kan sosek salamo-lamonyo. Itu buah doa Rasulullah. Ah, jo apo ka kito baleh doa tadi, Pak? Ah. Baleh doa jo doa pulo, mintak jolah ka Allah. A nan kito mintak, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, tumbuahkanlah raso rindu di hati ko, ya Allah, kapado baginda Rasulullah, kapado junjungan kami, ya Allah. Tumbuhkan, ya Allah, raso rindu ko. Karano itu Allah nan maagiah, ndak bisa awak cari-cari doh, Pak. Dibaco na salawat 700 kali baiak ko, tapi kalau ndak tibo itu datang dari Allah, ndak manggatuih salawat tadi doh. Tapi kalau datang titiak dari Allah na, saketek jadi, sakali baco salawatnyo, dapek sakali. Karano titiak datang dari Allah, dibimbing oleh Allah. Mako, ndak ado jalan di kito. Mintak kapado Allah. Karano kito ndak bisa mambuek rindu itu. Rindu datang dari Allah. Ha, ya Allah, tumbuhkanlah, ya Allah, rindu kapado kekasih Engkau. Mintak siang, malam, pagi, patang, mintaklah ka Allah agar ado rindu ka Rasulullah. "Kalau engkau mencintaiku," kata Allah, "cintailah kekasihku." Siapa itu? Cintai Rasulullah. Kalau kito mencintai Rasulullah, Allah sayang jo kito. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang samo-samo kito muliakan, guru kito, pimpinan halakah kito, yang selalu mengiringi kito ka mano kito pai. Mudah-mudahan guru-guru kito ndak lepas-lepas mandoakan kito, murid-muridnyo. Karano salah satu tangguang jawab dan kewajiban seorang guru tu kok tahu lah ibu, baa kok baitu bana kito harus berbakti ka guru. Karano di pundak guru ado minimal, tu minimal ndak buliah lapeh dari seorang guru lah, mandoakan muridnyo. Siang, malam, ado kesempatan, batitiak-titiak kadang aia mato guru kito mintak doa, memohon pado Allah, "Ya Allah, bukakan juo hijab murid-murid ambo, ya Allah." Ha, itu doa kito, guru kito, ha. Ka mano ka dicari lai? Anak kito talain doa itu, ki model itu tah indak. "Ya Allah, bukakan juo hijab urang ibu ambo, ya Allah. Ya Allah, bukakan juo hijab ayah ambo, ya Allah." Talain anak kito doakan itu tah indak. Suami kito doakan itu tah indak. Laki kito doakan itu tah indak. "Ya Allah, mudahkan juo rasaki ayah ambo, ya Allah," agar sanang iduiknyo. Tapi seorang guru mendoakan muridnyo, "Ya Allah, bukakan juo hijab murid ambo, ya Allah." Siang, malam, ndak lapeh-lopeh doanyo itu dah. Makonyo, kalau nyo dapek ilmu, jago hati guru kito. Mudah-mudahan guru kito diberkahi, dibimbing oleh Allah, dimudahkan jalannyo oleh Allah, panjangkan umua, ya ndak? Karano lah baansua-ansua juo lah banyak guru kito nan pai. Balakangan ko lah pai lo Muhammad Zaid, guru kito Pak Ujang di Koto Tuo. Ya ndak? Di Koto Tuo, atau Lubuak Tingkok tu ah. Lah banyak nan pai guru kito. Kalau guru nan pai, ulama nan pai, payah mancari ganti. Tapi kok bupatinyo, alunnyo turun lah nyo ganti urang tu ah. Ya ndak? Pak Jorong, alun tu nyo ganti urang, itu urang. Bisa. Pak Wali Nagari nyo ganti urang, alun ganti deh. Tapi kalau guru maningga, payah mancari ganti. Kalau ka jadi bupati, banyak nan gantian. Bapak Ibu jamaah, mudah-mudahan Allah bimbiang kito. Ya, lunak hati kito, ya, nak lembut hati kito untuk berhadap dengan guru-guru kito. Kito dapek berkah. Insyaallah berkah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah. Kadang-kadang, apolai zaman-zaman kini, ya, sagalonyo kariang kini ko, ya ndak? Banyak urang mangeluh. "Buya, susah bana kini, Buya." Apo nan susah? Ado ngato susah iduik, susah iduik kini, Buya. Atau apo? Yo, sadonyo. Kan susah dah. Apo nan buek susah, di ma tak susahnyo? Yo, ndak ado dapek pitih inyo duit anak makan iko-iko susah. Bansaik iduik. Banyak juo urang nan bansaik iduik. Susah, ndak susah nyo doh kan? Banyak juo. Urang bapitih malah. Patang datang lu urang cek lai, susah Buya, dek bapitih pulo. Dek banyak pitih malah por juo, susah juo. Berarti kan bukan pitih nan buek susah. Bapitih ndak bapitih, bukan itu ternyata nan buek susah. Karano urang bansaik ngicek susah juo, urang kayo ngicek susah juo. Payah kini, Buya. Nyo kayo tu, ah. Urang bapangkat, manjalang bapangkat, sonang jadi. Lah bapangkat, nyo ngicek lai. Payah iduik kini, Buya. Kok tahulah ka model iko, jadi bupati, dak jadi bupati mudo Buya, nyo. Gadang gaji ambo nak jadi bupati lai, nyo. Ah, baru kau sobok lah ngicek susah, nyo kan? Ah, bapangkat, urang ndak pangkat, ngicek susah juo. Susah kini, susah. Tu heran, apolah nan mambuek susah iduik ko gitu kan? Ya, dikicen bapangkat, ndak bapangkat susah, urang bapangkat susah. Dikicen ndak bapitih susah, urang nan bapitih susah juo. Dikicen ndak bailmu kito susah, urang bailmu susah juo. Susah je. Jadi, sabananyo, tapi ado juo urang ndak bapitih doh, sonang je panggunanyo. Ndak? Asal dapek lah dinyo kopi pagi, kopi malam. Olah dinyo dah. Tanang panggunanyo. Dapek rokok sabatang. Sonang pangguna. Ndak pitih baiak lah, tapi bisa rokok sabatang. Lah sanang ati nyo mah. Ha, baa ka ndak susahnyo? Banyak juo urang kayo ndak maraso susahnyo doh. Tapi a sabananyo, itulah dalam renungan itu. Wak tanyo ka guru, apo nan mambuek kito susah ko, Buya, jar kan? Dibacokanlah ka kami katiko tu, apo yang disampaikan oleh Rasulullah. Hari kini ambo sampaikan pulo ka ibu-ibu. Anyo guru kami, Rasulullah pernah bakato, nyo guru ka kami. A kato Rasulullah, "Wa man lam yashkur linnas, lam yashkur lillah." Siapo-siapo nan ndak pandai batarimo kasih atau kurang pandai batarimo kasih sasamo manusia, tando inyo ndak pandai basyukur kabake Allah. Itu kato Rasulullah. Ulang liak. Siapo-siapo sajo nan ndak pandai batarimo kasih sasamo manusia, tando inyo ndak pandai basyukur kabake Allah. Allah jawab lansuang dalam Quran. Pernyataan itu Allah sambuang dalam Quran. Siapo-siapo nan ndak pandai basyukur kabake Den, inna azabi lasyadid, susah iduiknyo. Ha, tu ah. Azab yang pedih itu susah iduik. Bapitih susah juo. Tu ah. Susah iduik, itu nan azab Tuhan tu nah. Patah kaki indak azab Tuhan, ado namonyo. Ujian cobaan, bisa jadi pamborian Tuhan nan paliang rancak ka awak. Patah kaki, mungkin pamborian nan rancak. Ya kan? Untuang lai patah kaki kini. Lah di rumah sajo lai. Biaso malala dak tantu, banyak doso nan tabuek. Ha, rabun mato. Alhamdulillah, sajak rabun mato. Ha, ndak banyak mancaliak-caliak nan indak-indak tu lai. Baa ka mancaliak YouTube, ka mancaliak itu, dek rabun tu rara. Ha, basyukur sajak mato rabun. Jadi, azab nan padiah tu apo? Azab nan padiah tu susah iduik, itu nan azab padiah. Jadi, siapo-siapo nan ndak pandai batarimo kasih sasamo manusia, tando ndak pandai basyukur kabake Allah. Siapo-siapo nan ndak pandai basyukur ka Allah, iduiknyo akan susah. Konklusinyo, kalau mamantik ka, kesimpulannyo, siapo-siapo nan ndak pandai batarimo kasih sasamo manusia, susah iduiknyo. Iyo. Ya. Larok bana kito ka tapiliah bupati nan kali kaduo misalnyo. Larok bana, awak incumbent mah. Tapi, ndak namuah urang miliah lai, dek apo? Ah, bupati ndak pandai tarimo kasih urang, ah, ndak tarimo pilih urang lai. Kayo. Ha, dak pandai, lai di antaro ibu-ibu, apak-apak nan suko jo urang dak pandai tarimo kasih? Lai? Dak pandai tarimo kasih, lai suko, Pak? Ndak dah. Carilah urang nan namuahnyo narimo. Paja dak pandai tarimo kasih, batua nyo. Buruak pandang urang. Apo lai pandangan Allah? Dak salasai hubungan jo manusia, jan karok elok hubungan jo Allah lai. Ha. Iyo taniayo dek kito kalau ndak pandai tarimo kasih ko, iyo. Jan ka diarok lai zikir. Buya, ndak jalan zikir ambo doh. Ndak pandai tarimo kasih. Ya sobok, pai ka surau manandeh guru, mano ka dapek lai ilmu jalan zikir. Pai ka surau nandeh guru. Kopinyo abih, sambanyo abih, gulonyo abih, rokok sato lo abih. Salam iko 2000. Kan dak pandai tarimo kasih. Eh, pandai-pandailah batarimo kasih ka guru. Ndak dimintak dapek tu mah ilmu tu. Dapek. Pi awak danga carito, yo ndak? Patuah. Patuah tu tando batarimo kasih ka guru. Ah, ang kakok iko yo jadi buya. Baa kok iko dak ditanyo nyo dah. Ah, painyo dari Pariaman, ndak painyo, awak bayo sampan. Tibo di Singkil tu, eh. Ah, karajo dek gurunyo, kawan-kawan baraja, pai mangaji, nyo ndak, cari kayu ka rimbo. Tanakan nasi, buekan kopi untuak guru, buek kopi untuak kawan-kawan. Kok kumuah WC, barasiahan WC. Jadi pelayan ajo situnyo, ah. Tapi dek nyo pandai batarimo kasih ka guru, inyo nan badapek ilmu. Ha. Tu ah, basikakeh kito dari sajo baziarah ka tampek baliau kan. Jadi urang mulia. Harum namonyo di bumi, sangat harum namonyo di langik. Dia pandai batarimo kasih. Tu siapo nan harus kito tarimo kasih nan luar biasa kalau kito iduik di dunia ko, ah? Kato guru ka kami dulu, minimal nan tigo ko harus kau jago ko, ah. Nan partamo, Allah. Ha. Kalau ndak pandai batarimo kasih ka Allah, kama sajo pai, ndak akan pernah tanang iduik doh. Cubolah. Jadi, kalau ado kito ndak tanang iduik kito, di rumah ndak tanang, di ladang ndak tanang, tampek karajo ndak tanang, gelisah ajo. Ah, baik peloki hubungan jo Tuhan. Itu solusinyo. Ndak dapek ko solusi nan lain. Kama sajo dibawo. Ndak tanang iduik, peloki hubungan jo Allah. Pasti bisa 100% bisa dipastikan, urang nan ndak tanang iduiknyo tu bamasalah jo Allah. 100% tu bermasalah jo Allah. Tu kalau ingin tanang, Bapak, ya, peloki hubungan jo Allah. Ala bizikrillah, hanyo dengan ingat akan Allah, hatimu tenang. Kama ajo lah pai. Lai pai ka Bali, pai ka Paris mananangkan hati, ndak laku itu doh. Laku ba, kona Allah. Pandailah batarimo kasih kabake Allah. Kalau lai pandai batarimo kasih kabake Allah, tanang iduik kito. A nan ka dicari dari iduik salain katanangan tu, ah? Kaya iduik tu, hati tanang, pikiran janiah, dado lapang. Kama cari lai? Dado lah lapang. Baa kok lah lapang dado, dak banyak isinyo lai. Baa kok sampik dado, Buya, dek banyak nan isinyo. Ha, tu dek sampik dado kito kan. Tu bah, buang isinyo tu. Buang isinyo. Tu tingga lai nan dak bisa dibuang. Lah dibuang, buang isinyo. Lah panek kito mambuang, nan dak muah kito tabuang lai. Ha, nyo tu mah. Nan dak muah dibuang lai, nyo ka di situ nyo taruih. Buang isi. Jadi, nan partamo, jago hubungan jo Allah, pandai batarimo kasih jo Allah. Agar ka mano pun kito pai, akan ado ketenangan batin kito, ketenangan zahir kito. Nan kaduo, Batarimo kasihlah, harus mandai awak manjadi urang nan batarimo kasih ka urang tuo. Ndak hanyo ibu bapak doh, urang tuo. Urang tuo kito. Maksud nan paliang dakek ibu bapak kito. A azabnyo, Buya? Kalau ndak pandai kito batarimo kasih ka urang tuo, a azabnyo? Kama sajo usaho nan dibuek, a sajo nan didapek, lai dapek. Lai dapek. Tapi a sajo nan dapek, ndak ka ado barokahnyo doh. Ilmu banyak, ndak barokaik. Kapandaian santiang, ndak barokaik. Nah. Ndak ado barokahnyo doh. Baguru ka kamari, ndak barokaik. Nah. Ndak ado barokah. Pitih banyak, ndak barokah. Sawah banyak, ndak barokah. Ha. Pangkat tinggi, ndak barokah. Kalau ado nan ndak barokah-barokah iduik kito tu, ado masalah jo urang tuo, itu sajo jawabnyo. Nah, minta ampun sajolah pado Allah, minta maaf ka urang gaek. Itu ubek, ndak ado ubek nan lain doh. Apo lai kalau jo urang tuo kito tu, ah. Kan guru kito ngicek, Pak, ya? Ah, kecek guru kito. Ndak ado nan ka nyalamaik kito manjalang sakaratul maut dari salain kalimah Allah, kan itu? Mako, konalah Allah dari kini. Harus dakek jo Allah. La ilaha illallah. Ndak di lidah ajo doh. Lah itu pakaian iduik kito. Indak? Kan itu nan ka nyalamaik kito lah. Manjalang kito sakaratul maut. Eh, ternyata sahabat Nabi ndak manolong itu dinyo doh. Alai kurangnyo sahabat Nabi. Nabi Muhammad gurunyo. Jo Nabi Muhammad nyo babaiat. Gurunyo Nabi Muhammad. Ndak siwek gurunyo doh. Ndak patah gurunyo doh. Ndak weriko gurunyo doh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gurunyo. Ha. Nan maajakan kalimah itu Rasulullah. Tapi manjalang mati ndak namuah dipasang doh. Kajinyo tadi ndak namuah dipasang. Barati ndak nolong doh. Allah, Allah, ndak nolong. Ha. Datang sahabat, caliak ndaknyo. Ditalkinkan bagai di sahabat, Ali nalkinkan, ndaknyo. Ha, ndak namuahnyo. Padahal karajonyo itu tiok ari tu, ah. Ndak masang doh. Ndak nolong doh. Tu ngapor ka Rasulullah, ka guru gadang, eh. "Ya Rasulullah, tu kawan kito, ya Rasulullah, lah nyiuk angok, lah di siko, tapi ndak namuah kalua angoknyo doh, payah inyo." Sia itu, Ustaz? Lai nyo punyo urang gaek baru? Lai, ya Rasulullah. Amaknyo ado iduik baru, ya Rasulullah. Tu di situ tingga. Ah, keceklah ka amaknyo, janguaklah anaknyo. Baa dak datang amaknyo. Suruahlah amaknyo mancaliak anaknyo kiko. Datang sahabat. Sakali datang, ndak, ya. Bialah paja tu mati model tu, nyo amaknyo kan. Ndak namuah angoknyo pai doh, Mak. Caliaklah beto tu Rasulullah. Bia se lah. Nyo lah, nyo. Mati baiak paja model tu, nyo amaknyo kan. Malapor ka Rasulullah. Bitu nyo amaknyo, ya Rasulullah. Mati baiak lah nyo model itu, nyo amaknyo. Oi, bitu bana tu, Mak? Iyo. Ah, nah lah salah paja ko. Bitu dah. Dipanggia kaduo ndak namuah, panggia katigo ndak namuah datang. Akhirnyo apo? Disentuh oleh rahimnyo seorang ibu. Baa manyentuh rahimnyo seorang ibu? Wahai sahabat-sahabatku, kumpuan kayu sabanyak-banyaknyo. Untuak a, ya Rasulullah? Kito panggang Alqamah ko saiduik-iduik. Kito panggang Alqamah ko iduik-iduik, kicek ka urang gaeknyo. Nyo ka dipanggang lah iduik-iduik. Baa baitu, daripado nyo dipanggang nanti di narako, rancak dipanggang katiko iduik ko lai ha. Itu nyalamaiknyo nyo ha. Nyo lah catek sarugo ko, tapi ndak bisa nah, ndak bisa lidah ko cek la ilaha illallah tu, ado nan manahan. Akhirnyo, lah kumpua kayu lah sisadonyo, ah, kicek ka amaknyo lai. Ah, di situ tu lah, "Wahai ibu, kato Rasulullah lah mamarintahkan mangumpuan kayu sabanyak-banyaknyo." Untuak apo kayu ka dikumpuakan? Untuak mamanggang anakmu si Alqamah iduik-iduik. Mandanga anak ka dipanggang iduik-iduik, tersentuh lah. Ha, ibu ko kan nyo lunak atinyo. Suananyo nyo ado, sangat lembut hati tu anak-anaknyo ko, ha. Indak? Ah, bialah, kalau tu jan dipanggang anak ambo, bagagehnyo pai. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, jan panggang anak ambo, ya Rasulullah. Kalau ndak ado ridho dari ibu tu, ah, ndak ka bisanyo, ha, pai elok-elok kini tu, ah. Ndak bisanyo pai tu, ah, taseso juo nyo baru. Tu, bah, ridoilah inyo." Akhirnya, "Iyo, ya Rasulullah, daripado kau panggang, ya Rasulullah, bialah ambo maafkan sado-sadonyo nan tapabueknyo ka ambo, ya Rasulullah. Ridho ambo mulai ari kini, ya Rasulullah." Ha, lansuang tersenyum Alqamah tadi dah. Ha, ilia lansuang. Ilia ruahnyo tu lansuang. Ndak jadi malaikat mauik cabuik dah. Ya, dipanggia oleh Allah, lansuang dipanggia Allah, dijawek panggilan Allah lansuang. Ha, di ma tasakiknyo kalimah la ilaha illallah tadi? Di redo urang gaek kito. Ya kan? Jadi, kok iduik juo urang gaek kito tu, kok ka pai suluak kito, izin ka urang gaek tu. Ka mano ka pai, izin ka urang gaek. Kato sapatah, jan pernah sakali-kali baa bana kito. Den lah, soroban den lah gadang tu mah. Eh, urang gaek awak. Di adapan urang gaek dak ado soroban gadang doh. Dak ado jubah gadang doh, dak ado pangkat nan gadang doh, dak ado pitih nan banyak doh di adapan urang gaek tu. Ya ndak? Bara bana tinggi kito, gadang kito, kito hanyo di bawah talapak kaki urang gaek pangkaik kito. Jan pernah labiah dari itu. Naiak sajo ka lutuik saketek, minta maaf lah ka urang gaek lai. Ha, satinggi lutuik urang gaek, kini kito adonyo, minta maaf lah ka urang gaek lai. Dak buliah kito labiah dari kaki urang gaek kito doh, agar dapek berkah dari Allah. Makonyo guru-guru kito sajak saisuak, Ibu, ya, maajakan kito urang nan pandai batarimo kasih ka urang gaek. Itu ajaran guru kito tu. Ah, mandoa. Tu caliak. Ajaran guru-guru kito nan lai laku sampai kini mandoa. Hari baiak kutiko elok mandoa. Manjalang turun ka sawah mandoa. Manjalang naiak toko mandoa. Manyabik padi mandoa. Dapek hasil sawah mandoa. Kini tanyo, panen lado lai mandoa kito kini? Panen lado kito lai mandoa kito? Ndak, mako ndak ado salamaik lado tu doh. Barakah dak doh. Panen gambia kito, lai doa kito untuak urang gaek kito? Panen sayua kito. Panen padi, dulu kan padi. Satiok padi, mancubo padi baru. Ah, nyo nan lain, kalau kalua zakatnyo tu buya je. Doa-doa ajo leh. Tu pandai-pandai urang surau ajo tu nyo tu je. Tradisi apo itu je? Kalau kalua zakatnyo lah salasai tu mah. Doa-doa ajo lai. Iyo, kalau zakat untuak kito tu mah itu. Ndak untuak urang gaek bagai dah. Tapi nan mandoa tadi, untuak urang gaek tu mah. Ndak apak jo amak awak sajo doh, mako urang tu mungkin atuak awak ndak basobok, jan awak lai, jan kito lai. Atuak kito ndak basorobok doh jo urang nan ruko ladang tu ah. Jo urang nan ruko sawah tu ndak sobok doh. Tapi dengan mandoa, urang nan lah maningga 200 taun mandapek juo baru. Ha, tu nan tarimo kasih tu, ha. Jadi, inti dari mandoa, mandoa, mandoa tu, ha. Mandoa di surau, mandoa iko, tahlil, tahlil, Fatihah, salawat. Itu sado inti tu, ha. Tarimo kasih dek awak manarimo sajonyo. Mako, iduik-i baliak. Manjalang turun ka sawah, doa lu. Manjalang lado ka ditanam, mandoa dulu. Manjalang sayua ka ditanam, mandoa dulu. Manjalang manggih ka ditanam, mandoa dulu. Untuak urang tuo-tuo, lai ka surang tu angku, ngku. Angku labai, eh. Ngku, ka rumah lah kito doa lo, ngku. Awak ka nanam manggih bisuak. Ah, dah. Awak ka nanam lado. Ka rumah lah dulu, doa awak. Ha, didoakan. Paralu, mah, bao agak sagitu lado. Ha, awak ka nanam lado, wah. Ha, bao agak sagitu, wah. Tapi doa tu, ah, latakan sinan. Ha, iko mawakili nan banyak di Samia sinan. Ha, doa kito, lah makan situ doa. Ha, ya Allah, ko barangnyo, ah, nak ka ditanam. Mudah-mudahan barokah, walaupun sagitu hasianyo. Model biaso jo asianyo, pitih tabapulang sagitu juo nyo, model biaso jo nyo. Tapi berkahnyo, insya Allah berkahnyo ado. Nan katigo nan ndak buliah kito lawan tu ah, guru. Apo tu, Buya? Kalau ndak pandai tarimo kasih ka guru, buntu agak-agak. Tasumbek pangonak. Tasumbek mau jalan usaho, mau korojo, mau, tasumbek. Nan dikorojokan ndak pernah selesai, tamasuak zikir. Ya ndak? Tu yo tasumbek pangonak. Ndak selesai hubungan jo guru doh. Tasumbek pangonak. Kalam rabitah, yo kalam kulimah. Kayo. Dia nan paralu jo guru, minimal rabitah jan lupo. Tu sajo kalau kito baguru. Rabitah jan lupo. Awak lai ka zikir barabitah, Buya. Jan ka zikir ajo, ka pai ka sawah barabitah juo harusnyo, baitu ah. Awak sawah karajo, awak murid Buya ka. Itu nan mambedakan urang nan lah maambiak kaji ka sawah jo urang nan alun maambiak kaji ka sawah. Itu bedanya. Kito nan maambiak kaji tetap jo Allah ka sawah. Kaya, agar tetap jo Allah, rabitah kito nyalang pai ka sawah. Ndak manyangka zikir sumbayang ajo barabitah dah. Memangnyo zikir jo Allah, ka sawah dak jo Allah lai? Dek ka sawah jo Allah juo kito, pai ka pasa jo Allah juo, masatiok a nan kito garikan tadi, jan lupo rabitah, kalam rabitah, kalam kulimah, akhirnyo sampai di sawah, kito ndak jo Allah lai. Ah, ilang jo barokah. Ilang, tu susah, susah, susah. Ah, itulah karajo kito lai kan, mangadukan kamari susah. Wah, itu sajo nan kito sampaikan kini. Mudah-mudahan ado manfaatnyo. Sambung lagi kito di depan, kan. Yang aku sampaikan. Mudah-mudahan Bapak, Ibu jamaah yang dirahmati Allah, mari kito muliakan urang-urang terdekat dalam hidup kito. Siapa itu? Urang tuo-tuo kito, ayah dan ibu kito. Kito muliakan. Kok ka pai ziarah, ziarahi dulu urang gaek kito, atuak kito. Indak? Kalau pai ziarah rujuak ka pihak mano? Bukan ndak buliah rujuak pihak mano. Apa awak sampai rumah ndak tasiang, ndak pulang rujuak sajo. Tu ndak urang mandapek pai ziarah. Pulang ndak mambao doh, kecuali mambao kasiak batambah, anu gitu lai. Rusak keyakinan kadang-kadang kan. Kasiak ndak bao pulang pulo, anu nan. Nah, jadi mudah-mudahan kito jago, ya, adab urang gaek kito, urang tuo-tuo kito, jo banyak-banyak mandoa. Ya, agiah makan urang banyak. Agiah makan urang banyak. Model kini kuat, urang bocah. Masyarakat bocah magiah kito makan. Ya kan? Ha, barokah untuak Nabi bocah tu, magiah kito makan kini, kan? Barokah untuak urang bocah. Ha, sabocah-bocahnyo. Pai datang baiak kini, dak datang baiak kini. Mandapek urang bocah sajo. Nan tuo-tuo. Nan tuo-tuo nan maningga tu, habis sonang kini-kini dah. Ha, karano urang bocah manyamu guru-guru, magiah makan guru-guru, magiah makan jamaah. Eh, sonang urang tuo-tuo kito. Ah, muloi kito berkah. Ah, tu jago perasaan guru kito kan. Amin. Amin. Mohon maaf atas kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.